Nisam ga dobro. Treba se nikada priđu, ne mogu gdje sjera, vuču, ne mogu smrdnuti. Ja ne mogu da pređem preko mulja. Evo da dođe. A ti ti pušta na listicu, taj dete. Deda kaže, sad se vraćaš, kaže, ajmo, kaže, gotovo. Deda, dobar ti bi. A vidio si mi džezva, vidio sam, jebe. A Hrvatska niste nikad doneli. Mene vidio. Ne, kad si se zabazirao, ne možda te vidjeti. A ja, kad se strakujem, mene ne možda vidi uopće. Evo me u lovu. Deda, Da. Da. Palo 4 šakala i lipica. I evo sad je rošilj i ovdje.